Manampuah ajalan satapa menuju ke satu kampuang daktara solatiah jopange sabab adoh nade tuju hujan angin patuh kile ndak adoh tampe bata dua den lanjutkan perjalanan salir tibo di rumah nan pantiang masali sampai denai di rumah pajatu ndak malah peraso taraga malah pekaraso rindu denai sangkunyo masih surang kini ko ade Allah baduo pulang den panua sasalan mamang kagak ndak disangko jando iko ndak tapikir sabaludnya kini adalah badu adalah di tangan orang pulang dan membau sasa pulang dan membau sasa ndak disangko jando iku ndak tapikir sabalunyo kini adalah badu berpindah ke tangan urang pulang dengan membau sasa pulang membau sasa hujan angin patuh kile ndak ado tampe bata dua den lanjutkan perjalanan salir tibo di rumah nan pantiang masali sampai denai di rumah pajatu ndak malah peraso taraga malah pekaraso rindu denai sangkunyo masih surang kini ko ade Allah baduo pulang den panua sasalan mamang kagak ndak disangko jando iko ndak tapikir sabaludnya kini adalah badu adalah di tangan orang pulang dan membau sasa pulang dan membau sasa ndak disangko jando iku ndak tapikir sabalunyo kini adalah badu berpindah ke tangan urang pulang dengan membau sasa pulang membau sasa arti asli itu asli cuman musiknya sampai jalan satapa ngajujuk kahiji lembur teka rasa capena sabab aya nulitea hujan angin dor darga gaya pisan kerninyihan sangaja awak kajujur tempat duli kajen teyi
sawah dianggalna teka pikir Apa nanya Kang? kita dihina anjeun ulah nyeri hati koreang tesulit teuing lepangna asa lepangna asa mapai jalan satapa ngajujuk ka hiji lembur teka rasa capekna sabab aya neuli teuing hujan angin dordar keuang taya pisan keinginan sangacana wakaju kebabi Oke. Taruh ke Minangnya, ulang ke Minangnya. Bisa lagu Sunda, song lagu Minangnya. Song lagu Minangnya, gue. Lupa lagu Minangnya. Ya. Oke. Dari Sunda musik yang sama.